Kissú manúic ikká dúñdder ar kissú manúic uikká dúñdder, kissú maincé faní tuar, kissú manúic zoli zargói, kissú manúic furi zargói. Éilla halotor mazé cóhid goitté goitté 11 wón foijjonto mosídoré cóhid gorí félaiyé. Manúic basi nofaredde hone hoór, mosíd foijjonto basi nofarer, 11 wón foijjonto mosíd cóhid gorí félaiyé. 200 foijjonto musúlman ókkol cóhid ói gilgói, 200 foijjonto gór zoli gilgói. Tóile báiyain ókkol, yá onorá konfiuconor mazé asó dé, Jamal báiyain horé zollíl dé, zolar hotá hoódde. Yían óilde Thongur histori. Thongu no, Thongu, Mandele elakar mazé yá. Añára buzí dé musúlmanor zeggúa historik asé, musúlmanor óu dé Arkanor mazé kintúk zulúm goijjé dé. Musúlmanoré Arkanor no, musúlmanoré kintúk toónor mazé yó dhoilla bodhoilla zulúm goijjé, mogor añára histori nozaní dé. Añára histori leela goillé iín beggín faidiyá. Tóile ibár biyaram hontú cúru óiye añára sai. 1990 mazé Buddhis ókkolór uggúa gurúfe musúlmanolla bóliyoré uggúa propaganda sáfalai goijjé, yáni bonnai sáfalai goijjé. Bonnai yían hoilla ín hoilé zeén néki 2012 mazé óiye dé yá seim éilla. Kissú zagar mazé kissú Mok ókkolé zaiyeré hotá sáfalai goijjé dé ki, éilla éilla hodún Mok ókkolóre, Fúngiri ókkolóre, musúlman ókkolé zaiyeré bicí zulúm gorér, bicí oinnai gorér. É sulár mazé gurúf íbaye agagura musúlman ókkolór bonnairé sáfalai gorónor fore zeré zeré Mok asé, tói é Mogór gurúf íbaye hár ekkán Mogór farattú éilla bonnai yían sáfalai gorí goríyoré Mogór juán hoiccá hár ek ketagorir maincé hóbor yíanoré risác nogoríyoré ítara musúlman fara yíanor mazé zaiyeré Thongu yíanot furat diya cúru goijjé, musúlman ókkolóre mara cúru dóijje, bólke musúlman ókkolór ze hodún mosíd asé íinoré foijjonto cóhid gora cúru goijjé. Akír e propaganda ibá sáfalai goitté goitté lagatar 10 bosór fán foijjonto propaganda ibá sáfalai goijjíl, musúlman ókkolé Mok ókkolóre zulúm goijjíl dé yían. Akír 10 bosór fore 15 Marc 2001 or mazé bodda uggúa musúlmanor uore zulúm cúru óigiyoi. É zulúm íbar mazé mosíd foijjonto, hoborostán foijjonto, musúlmanor zedúggún dón sombottí asé íin beggín lutmar gorá cúru goijjé. Hoborostánoré foijjonto furat di félaiyé. Musúlmanor honókkan namu nicán no táa fán. Zeré 11 wón foijjonto musúlman ókkolór mosídoré furat di félaiyé, ére bútore kintúk ekkán kolonikér zobanar mosíd foijjonto accíl. Koloniké hoóde báiyain ókkol kiyóre hoilé, zeggúa British Empire or zobana accíl íbaré hoóde koloniké. É British Empire or zobanar mosíd foijjonto zolai félaiyé. Zeré bútore ekkán mochúr mosídor nam foijjonto aijjó fura duniyair mazé asé, Hamsa mosíd. Ze sulor mazé musúlmane zulúmoré bordac gorí nofarér, ziañta ziañta manúic ókkolóre kotól gorér, ziañta ziañta manúic ókkolóre furat di féler. É sulor mazé ítarar dón sombottí hár ekkán ziníc félaiyóre arekkán toónor mazé za cúru goijjé, nizor zagaré félaiyóre. Ziyánor ekkán buzó fán aññí onoráre cóñço mikká ekzampol di. Ze sulor mazé 2017 mazé sairó mikká zulúm cúru óiye Ruáingalla bóliyoré. Ruáinga ókkol Arkanor mazé cánti nofar. É sulor mazé Ruáinga ókkolé ki gorá cúru goijjé? Ek zagattú arek zagar mazé za cúru goijjé. Zeén néki ze elakar mazé ekká cánti asé, íkka zaiyóre tókiyó toitó. Tói yá yó dóde musúlman ókkol tái nofariyóre zaga yíanottú arekkán zagar mazé za cúru goijjé. Nizor zekkán orijinal óiye dé zaga asé, yíanoré félai eriyóre, jan basaibálla bóliyoré, oinno oinno zagar mazé zettút musúlman ókkol lori giyói, é zaga íinor mazé Mok ókkol zaiyóre boói giyói. Musúlman ókkolór hoborostánoré foijjonto buzái félaiyé. Eré musúlman accíl dé yían nobuzé fán. Yáni dekí bade hár ekkán musúlmanor yadgari lorai félaiyé kintú. Tói eré e riport iín hone goijjé? 2001 or mazé zeggúa musúlmanor uore zulúm óiye dé íba, íba goijjé dé NGO ókkolé. Ze sulor mazé eré NGO ókkol accíl, ítara beggín saái táikke. Musúlmanoré ze zulúm gorér, ze zalafura gorér, íin beggín tará rikod goijjé. Tuñí zodi Borma nius fúno dé óile, Borma hóbor fúno dé óile, Bormar bútore yó dé bout bála cenel ókkol asé. Eilla cenelor bútore kintú bídiyo ibáre tuillé. Ei bídiyo íba óilde ibá yá. Tóile yían loi añára histori yían loi buzí faijjílam dé, musúlmanolla zeggúa oinnai báfor, musúlmanoré decóttu duñraitó sar, musúlmanor namu nicán fúrai félaibólla bóliyoré sar, yían tóile mamala ódde, báfa sinta ódde bout age lótiyoré. Ítara nofarédde. Dec duniyait zoriya ze hodún humanitarian organization asé, insaniyot loiyóre ham goré NGO ókkol, ítarar zoriya, fura duniyair kanunor zoriya nofarédde, noóile yíanoré Arkanoré tóile Mok dec banai félaitó, tóile zekkán ehónor Rengumor elaka asé, yíanoré tóile Bormar faáthot gólai félaitó. Tóile yían loiyóre añára buzídde, maáni Bormar zagar mazé tóile Bormatuk Mogór zagar mazé tóile Mog tók, zeén néki Arkanor mazé ziyán solér. Busidongot, Rasidongot, Mondur mazé, Aikkaf elakar mazé becbák manúic zulúm sói nofariyóre kintú Bangladecór mazé farar gái. Tóile yíanor fisé ki rizen asé? Ze hodún górbari asé, zaga asé íin, er faáthi zennúa asé Mog bagir faáthi, íbaye kobza gorí féler kiyá, íbaye dec yían lofélaibólla bóliyóre. Ze súlor mazé ítarattú dec lager, tóile ítarattú ar Musúlman, Hindú, Borgua íinoré nalager, ítarattú decór meçi lager dé. Toi decór meçi zodi lager dé óile decór meçir uore ze maincé górbari banaiyóre táikke tóile ítararé lora forer. Tóile ze súlor mazé ítara éilla lora de ham cúru goijjé, tóile Ruáingga manúic ar íkka tái nofarer. Hoikká aizargói zan basaibólla bóliyóre. Bangladecót aizargói. Zeén néki Second World Waror fore duwá koume kintú diyán dec saiyé. Ére bútore Yuhúdiye saiyé dé ki Israil ziyán Filistinore tukura goríyore loifélaiyé yían, Moge sailde Mogor ekkán dec bonibólla bóliyóre, ítarar ekkán dec táke fán. Mogor asfis dekílam dé añára, Israile kintú ekkán dec faiyé, Moge náfa. Tóile kiyá dec yíanor mazé Ruáingga accíl dé étalla bóliyóre. Ze súlor mazé Ruáingga fíl háli goríyore neeli aigiyói, tarálla dec luwa asan óizargói. Étolla bóliyóre tará aijjó foijjonto meénnot gorát asé. Mogor meénnotor mazé fañs ókar dé noók, yían fiucaror mazé Alla zane, hálot hoóilla óibo dé yían añára honó eddur age nodekí. Tóile ítara kintú kucícot asé, tarár ekkán dec bone fán. Tóile einlla einlla planin soledde báiyain ókkol boóut zobana age lótiyóre soler. Mogor añára iín hon súlor mazé tuai fai, hísturi sailé. Étolla bóliyóre aññí aksar maincóre rikomen gorí dé ki, cúaris gorí dé ki, tuáñra zodi faillé Bormá niusó saiyó, Bormá hóboró saiyó. Kiyá ére Bormá ókkolé, Mog ókkolé añárár cómmondé ki tulé dé yían, onorá zodi yían zanoódde óile, onoráttu aró hísturi leila goitté asan óibo. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibáyó fottí dinor díkka bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.